o hyd i rhywbeth newydd I difu bob blwyddyn os yn bosib, wel eleni wi wedi llwyddo I ffindo nid un ond 2 beth newydd. I ddechrau mae hwn, math o spiroglis maen nhw wedi bedyddio gyda'r enw strawberry spinach. Ffrwyth bach coch, tebyg yr olwg I Mefus. Hefyd, mae'n bosib I fita'r dail bach ifanc tyner mewn salad. Yna ar ôl ffrwytho, mae'r groeddiau sy'n siap tebyg I banas ar gael hefyd I fita yn amrwd wedi slisio mewn salad neu wedi coginio mewn cawl. I chi felly yn cael 3 gwahanol cnwd mas o'r un math o blanhigyn. Nawr, mae'n bosib I dyfu nhw mewn potiau, yn yr ardd agored, neu gan bod nhw yn lliwgar iawn, mae'n siwto I dyfu nhw mewn border blodau. Os mewn potiau, dywyswch rai gyda digon o ddyfnder achos fydd y groeddiau yna yn tyfu lawr yn gymharol hir. Mae pot twfwn cul fel hwn yn berffaith I dyfu 1 planhigyn neu 4 mewn pot mwy llydan. Yn yr ardd, haiwch nhw 12 modfedd ar wahân ble I chi moyn iddyn nhw I dyfu, achos dyn nhw ddim yn trawsblannu yn dda. Mae'r hadau yn fan, felly mae eisiau cymryd gofal wrth hau nhw yn denau. Y ffordd gorau yw 3 neu 4 hadyn bob trodfedd ar hyd yr uch, mwyn tyneuon nhw nes ymlaen I adael y planhigion unigol 12 modfedd ar wahân. Yr ail beth newydd wi am dyfu eleni yw rhain, oca. Oca Giggles Gourmet Roots. Enw digon doniol. Ac unwaith eto, dyw'r rhain ddim ar gael mewn canolfannau garddio. Mae rhaid archebu nhw ar-lein I ddod drwy'r post mewn pecyn fel hyn o well planhigyn, byw, gyda groeddiau, stemiau a dail. Na nhw dyfu lan tua trodfedd a hanner, gan ffurfio toreth o ddail bach siap dail meillion, sy'n bosib I fita mewn salad. Mae gyda nhw flas lemon sauris. Yna ar ddiwedd yr hydref, na nhw ffurfio tubers, coch neu melyn yn dibynnu ar y rhywogaeth. Ac unwaith eto, mae'r tubers yn bosib I fita yn amrwd wedi greto mewn I salad, neu wedi coginio yn yr un ffyrdd a byddech chi'n neud gyda tyto. Ond bod gyda nhw unwaith eto y blas lemon yna. Planwch nhw trodfedd ar wahân yn yr ardd, neu mewn potiau o'r maint fyddech chi'n defnyddio ar gyfer tyto. Llanwch y pot lan i'r 3/4 gyda chymysgedd 2 ran o gompost ac 1 ran o bridd. Ychwanegu ychydig bach o wrtaith organig fel blawd esgyrn, pysgod a gwad, ac yna plannu nhw 1 mewn I bot 12 modfedd ar draws, neu 2 mewn I bot llydan fel hwn. Yna, fel fydd y stemiau'n tyfu, bydd eisiau ychwanegu rhagor o gompost I lanw bob pot, achos wneith hynny annog mwy o dubers I ddatblygu o'r rhannau gwylod o'r stemiau sy'n cael eu claddu. Nawr, mae angen hau yr hadau spiroglis a phlannu yr oca erbyn diwedd Mehefin. Felly, cerwch ati ar unwaith I archebu nhw os ych chi am dyfu nhw eleni, neu aros tan blwyddyn nesaf I gael hau a phlannu o genol y Gwanwyn ymlaen, a gweld siwd hwyl o dwi'n gael ar dyfu nhw eleni. Roi ei wybod I chi, siwd siap sy'n arnyn nhw hwyrach yn y flwyddyn.